Pirthia dang global warming lapen development infrastructure amen pen arniwang thengpi thengphang lapen inglong longjon ki panho joini pinangan marat mareng votek voso doan sitami aphiong nangjung ong sonsi thekponik longlo anparta inglong havar aningkanwang inglong rit mi ki kaya joini pinangan habit sitami kinahok theklongsi WWF atum pen chepatir piponsi kapre adimalong an jasimet inglong arok ahavar kidu arong arat tumpen chilangsi non kibang ja porhut kosonsi community forest pen danglok kosonsi habit kachirai kom thekjima lahi hue puthak karbinglong tourism department pen WWF atum pen chilangsi World Migratory Birds Day arani pachethon dunsi umsowai ahavar rongberong thak arat tumpen chilangsi labangso World Migratory Birds Day arani talon poniklong News report Bikram Teron Karbinglong Live